Aujourd'hui, on se retrouve pour un tuto comment changer sa voix. Donc déjà, on rentre sur les paramètres. Voilà. Vous allez sur son et vibration. C'est assez facile. Donc, partez sur qualité effet sonore. Et voilà, vous pouvez le mettre, je sais pas moi, aigu. Instrument. Donc je crois que ma voix elle change. Je ne sais pas. Voilà. Ah oui, là. Vous pouvez, voilà, il y a plusieurs choses. Amplificateur à tube pro, simuler le timbre clair d'un amplificateur à tube. Attends, je vais le mettre. Peut-être que ça sera de plus bonne qualité. Ah, je peux pas. Peut-être si je change. Non. Ça marche pas. Donc je mets ça au maximum. On va voir ce que ça fait. Donc, voilà. C'est fini. Ce tuto a été très rapide. C'est voilà. Je sais pas à quoi ça va servir, peut-être à quelque chose, mais voilà. Alors, on se retrouve dans une prochaine vidéo. Je n'ai pas d'imagination, je n'ai pas trouvé d'autres.